Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau hauv lub zos Roob Ntxhw thaum xyoo 1954 ntawd, ces txawm muaj ib tug phauj lub npe hu ua Phauj Nrhia no. Thaum no mas nws kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Xwm no tab tom nto nto hluas nkauj thiab. Ces ntawm lub zos Roob Ntxhw ntxeev los puag sab nraud hla ob peb lub nyuag roob hav, ces txawm muaj lub nyuag tiaj xyoob qeeg yav tag mas yeej yog Hmoob lub qub zog na. Tab sis mas Hmoob twb khiav mus tag ces muab tso tseg ntev ntev lub qub zog no ces twb ciaj ua tib lub hav xyoob qeeg ntom nti tag nrho xwb. Ces ob thaum no tus phauj Nrhia no nws tus ntxhais Xwm mas twb nto hluas nkauj ces nws ntshaw ntshaw ib lub ncaim, uas yog ib lub xauv ncaim coj ntawm caj dab tau nrog tej viv tej ncaus lawv mus pov pob ua si no. Txheej ntu ntawd ces koj mus nrhiav yuav los yeej nyuaj thiab na, rau qhov tsis muaj kiab muaj khw nyob ze thiab. Ces tus phauj Nrhia no nws thiaj txawm hais rau tus ntxhais Xwm hais tias, Ab me ntxhais, koj ntshaw ntshaw los koj siab ntev tos li hnub puav, ze ze tav caij yuav txog rau tsiab peb caug no ces koj txiv wb mam li mus rau puag nram nroog, wb mam li mus nrhiav seb puas tau ib lub ncaim rau koj li cas. Ces thaum no mas tus ntxhais Xwm ntawd nws yeej nto nto hluas nkauj lawm ntag, yeej muaj Hmoob ces niaj hmo tuaj mus tham tuaj mus xauj lawm ntag na. Ces nws yeej tham tham hluas nraug li ntawd ces tau ib ntus tom qab ntawd ntxiv ces tav rau lub caij tab tom muaj muaj cov ntsuag xyoob qeeg no lauj. Ces nws muaj ib co viv ncaus nyob rau hauv zos thiaj txawm sib yaum hais tias, Ab Xwm, hnub no nyob tsev xwb tsis muaj dab tsi ua ces peb kuj txawm sib yaum mus lov ntsuag xyoob qeeg los puag nraud lub tiaj xyoob qeeg puag nraud los pob. Lub caij ntu no los ntsuag xyoob qeeg kuj tuaj tuaj lawm thiab. Ces tus ntxhais Xwm no nws xav xav ces nws thiaj nrog nws cov viv ncaus, ces ib leeg ev ib lub kawm taug kev tuaj mus rau puag nraum hav xyoob os. Ces o, lawv taug taug kev tuaj mus txog puag nraum hav xyoob ces hav xyoob mas dav li dav lauj. Cov viv ncaus thiaj sib tham hais tias, Ua li no na, peb tuaj txog puag nraum no lawm ces peb sib faib kev peb mus nrhiav nyias kev tsij mus lov nyias, ib chim zoj leej twg lov txaus ua ntej no ces los nyob rau pem ncauj ke no sib tos. Ces sib tham li ntawd xwb ces nyias yeej maub nyias kig kig kuj kuj rau nram tej pem teb lawm ces tus ntxhais Xwm no nws txawm ev lub nyuag kawm no taug taug kev maub maub mus rau puag tom hauv ntej. Qhov twg muaj ntsuag ces nws txawm lov cov ntsuag no pov rau saum kawm, ces pheej lov ntsuag pheej taug kev pheej maub cov niag hav xyoob ntawd mus rau puag tom ub ces pheej lov, qhov twg muaj ntsuag ces pheej mus rau qhov ntawd lawm xwb no na. Ua cas tus ntxhais Xwm no nws mus mus ib pliag zoj ces nws txawm tib nyuag tsuj ib qho no ua cas cia li to ntshuv rau puag hauv, ntshe yog tob thaj tsam txij li hauv caug na. Ces o, tus ntxhais Xwm poob siab nthav tias, Ab, ua cas qhov no yuav to ntshuv li no ne? Ntshe yav tag Hmoob nyob rau thaj chaw no, tej no yog Hmoob tej qhov thee tej pob. Ces tus ntxhais Xwm thiaj sawv tsees mus ua cas nws sab khau hauv hle plhuav rau sab hauv lawm thiab. Thaum no ces Xwm thiaj li khoov ntshis cev kiag tes mus xuas xuas sab hauv, ua cas mus nthos nkaus rub kiag tawm plaws los mus ho tsis yog nws sab khau. Saib kiag los ua cas txawm yog ib lub xauv ncaim tshiab khi, uas yog yeej yog ib lub xauv ncaim nyiaj zoo zoo ntag. Ua rau tus ntxhais Xwm no txawm xav zoj tias, Ab, ua cas leej twg lub xauv ncaim nyiaj es lam muab coj mus tso rau puag tom tej no ne? Thaum no nws thiaj li cev kiag tes rov qab mus nthos nkaus tau nws sab khau rub tawm plaws los mus. Thaum no ces tus ntxhais Xwm nws txawm xav zoj tias ntshe thaum uas Hmoob khiav mus tag, es tej no ces ntshe yog Hmoob muab faus cia xwb. Ces tus ntxhais Xwm txawm xav zoj tias cia kuv sim rov qab cev tes mus vos seb puas tau dab tsi hauv ntxiv. Ua cas nws cev tes mus xuas xuas hauv no ho pom ib co khaub hlab txawv tas zog, zoo li rhiab rhiab tes thiab ces tus ntxhais Xwm txawm kav liam puas chawj. Nws thiaj xav zoj tias li cas twb tau lub xauv ncaim nyiaj lawm ces kav liam kuv yuav mus tsev. Nws txawm lov tsuag tsuag ntsuag xyoob xwb ces nws sab tes ib sab tes mas yeej nqa rawv lub xauv ncaim nyiaj no. Ces nws lov ntsuag xyoob rau pem rau nrad mas lub xauv ncaim nyiaj mas yeej nrov ziag ziag rau pem rau nrad. Ces los lov ntsuag xyoob puv kawm ces thaum no twb yuav tsaus ntuj. Nws cov phooj ywg ces lawv twb los nyob rau puag tom ncauj kev tos tos ua cas tsis pom tus ntxhais Xwm ntawd los li. Ces cov phooj ywg thiaj xav zoj tias, Ab, peb tos ntev ntev tsis pom nws los ces ntshe tej zaum nws twb xub los mus tsev ua ntej lawm ces peb muab nroj tsuab rau hauv plawv kev kom nws paub thiab peb los mus ua ntej xwb. Ib chim zoj txawm nws tsis tau los mus tsev los nws los txog ntawm no pom nroj tsuab ces nws mam li lawv qab los mus. Ces cov phooj cov ywg cov viv ncaus lawv txawm los mus tsev tas lauj, rau qhov lub tiaj ntawd lawv kuj nyob tsis tshua deb zos pes tsawg thiab. Ces kuj xav hais tias nws txawm ib leeg xwb los yeej tsis ntshai dab tsi lawm na. Ces cov phooj ywg los mus tsev tag ces tshuav tus ntxhais Xwm no nws ib leeg lawv qab. Nws taug taug kev los txog txoj ncauj ke uas lawv sib teem cia hais tias yuav los mus sib tos ntawd. Ua cas nws tsa muag saib tsis pom muaj ib tug viv ncaus twg los nyob rau ntawm thaj chaw no tos nws li. Ces Xwm thiaj txawm xav zoj hais tias, Ob, ntshe tej zaum cov phooj ywg lawv tseem lov tsis tau txaus xwb. Ces nws xub los nyob ntawd tos ua ntej ces nyob nyob tos tos ib pliag zoj tsis pom cov phooj ywg los. Xwm txawm xav tau zoj hais tias tos ntev ntev tsis pom lawv los ces cia kuv muab kuv cov ntsuag xyoob no coj los mus tev kom txhob hnyav hnyav thiab. Ces nws txawm thau cov ntsuag xyoob coj los mus tev tev ces ua cas nws zaum zaum ntawd tos tos ib pliag zoj thaum twb yuav tsaus ntuj uas yog tav caij tsaus ntuj zuag lawm lauj. Ces nws pheej tev ntsuag rau siab tev ntsuag tas zog tas zog pheej xav hais tias lawv tseem yuav los xwb, ces tos lawv los tso sawv daws mam li los mus tsev ua ke no na. Ua cas txawm hnov maub rig ruag rig ruag rig ruag ho tsuj hav nplooj xyoob mas nrov thib thuaj thib thuaj los mus ces Xwm kuj zoo siab hlo hais tias, Ub, zaum no ces kuv cov phooj ywg los lauj, ces tau muab kuv cov ntsuag xyoob no coj mus tso rau hauv kawm tsuag tsuag tag, lawv los txog ntua xwb ces peb yuav mus rau qhov yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces Xwm txawm khaws nkaus nws cov ntsuag nws tev tau ntawd coj los mus ntsaws tsuag tsuag rau hauv nws lub kawm, ces npaj tos ntsoov seb lawv los txog li cas ces los mus tsev xwb na. Ua cas Xwm tos tos ib pliag zoj ntawd ces txawm hnov lub nyuag suab maub rig ruag rig ruag rig ruag no los mus tshwm plaws ib nyuag ncua kev deb tsawv thaj tsam li ib lub qua tsev no. Xwm mam li tsa muag saib, ub, ua cas niag tod zoo li hnav ib ce niag zam txawv txawv ho los mus tib tug plaub hau ntxhov poog xwb, ho tsis thooj li nws tej viv tej ncaus lawv tuaj mus lov ntsuag xyoob ua ke li. Thaum uas Xwm pom li no xwb mas Xwm yeej hnov ib ce mas xob xob tas zog, yeej xav hais tias ntshe nim no tsam pliag tsis yog neeg ub, lam yog poj ntxoog li cas xwb. Xwm thiaj li nkaus hlo nws lub kawm ntsuag xyoob ntawd ev kiag ces ua cas ntsia ntsoov niag ntawd tau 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 kev los mus tshwm plaws ntawm qhov do do ces mam tsa muag saib ntuj, niag no ho tsis yog cov phooj ywg tsis yog cov viv ncaus, ua cas yog tib tug niag dab tuag lwj lwj tas zog ho tej qhov muag tho tag, hnav raws tib ce niag zam tuag khaub hlab li hnyo los mus txog ntawd xwb. Ces thaum no mas Xwm ntshai tsis ntshai lauj, ua cas niag no yuav txawv tag npaum, tsis yog nws tej phooj tej ywg tsis yog nws tej viv tej ncaus no ces Xwm cia li khiav sim los mus tsev, sab tes tseem nqa rawv lub xauv ncaig ces nws zig zig ziag ziag ho khiav los mus tsev ces dhia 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 los mus ces ib co ntsuag xyoob ces poob ntsuag qees taug txoj niag kev ntawd los mus tsev xwb na. Los mus txog puag nraum zos no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces tib tug mas txog siav qhi xwb, niam thiab txiv thiaj nug tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav khiav tib tug txog siav qhi li koj na? Thaum no ces tus ntxhais Xwm thiaj li piav qhia rau tus leej niam uas tus phauj Nrhiav no hais tias, Ub niam, ua cas peb mus lov ntsuag puag nraud lub tiaj xyoob qeeg nraud lam yuav pom ib tug niag dab tsi mas txawv tsis txawv tiag. Nws piav piav qhia tas li no ces hmo ntawd lawv noj hmo tsuag tsuag tas, lawv tsev neeg twb mus pw tag tshuav tus leej niam nws pheej tsuas tsuas zaub npuas. Ces tus ntxhais Xwm txawm los mus hais rau tus phauj Nrhiav hais tias, Ub niam, koj sim saib ntawm no seb pas tas peb mus lov ntsuag xyoob no puag nraud, kuv cia li mus khaws tau lub xauv ncaim nyiaj no tiag. Ces txawm muab lub xauv ncaim nyiaj ntawd coj los rau tus leej niam uas tus phauj Nrhiav saib saib ua cas yog lub xauv ncaim nyiaj tseem tshiab tshiab tas zog thiab zoo zoo tas kev na. Tus leej niam txawm hais tias, Me ntxhais, tsis yog koj txoj hmoov los txog koj thiaj tau lub xauv ncaim nyiaj koj xwb. Tab tom koj tsis muaj thiab ces kav tsij khaws zoo zoo cia, xyoo no koj thiaj li tau xauv ncaim nyiaj coj los mus coj nrog tej viv tej ncaus nrog tej pov paub ua si os. Thaum no ces ua rau tus ntxhais no mas haj yam zoo siab ces Xwm thiaj li muab lub xauv ncaim nyiaj no coj los khaws cia. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces ntshe lub niag xauv ncaim nyiaj ntawd ces ntshe thaum ub es Hmoob tej neeg tuag es lawv muab tso nrog tus neeg tuag rau lub qhov ntxa xwb. Ntev ntev los mus ces lub ntxa ntawd cia li tiaj tag, lawv niag txiv txiag cia li to qhov rau hauv. Ces thaum tus ntxhais Xwm no mus pom, nws los mus tsuj poob rau lub qhov ntxa ntawd ces nws cia li mus khaws tau lub xauv ncaim nyiaj rau hauv los xwb. Mas qhov tseeb tiag ces hauv ces txawm yog tib lub cev tuag xwb na. Ces tus ntxhais Xwm no nws txawm los mus nyob nyob tav caij uas twb noj tsiab peb caug tas xiab ob xiab peb tom qab no ntxiv, ces tej viv tej ncaus pib mus pov paub dhia qaib zom zaws. Yog li no tus ntxhais Xwm no nws txawm muab nws cev zam coj los mus hnav, ces muab kiag lub xauv ncaim nyiaj ntawd coj los mus coj, coj mus dhia qaib no. Ua cas hnub ntawd nws mus pov pov pob nrog tej hluas nraug ib hnub tsaus ntuj. Rov qab los txog tsev ces hmo ntawd nws txawm hais rau tus leej niam tias, Ab niam, hnub no kuv mus pov pov pob es mus tiv tiv tshav ib hnub zoo li me ntsis kis taub hau tsis xis neej thiab ces hmo no koj pab los pub qaib pub npua thiab koj los ua hmo noj. Ces tus ntxhais Xwm no nws txawm mus qhau cev pw ua ntej rau tom txaj, nws cev zam uas nws hnav ntawd mas yeej tsis tau hle li os. Ces tus phauj Nrhiav uas yog Xwm niam no nws thiaj li txawm mus pub qaib pub npua los mus kwv dej los mus npaj ua hmo noj. Ces Xwm pw pw rau tom txaj tod ib pliag zog tav caij tsaus ntuj zuag mas nws mloog ntsoov, yeej hnov nws niam phov tej lauj kaub tais diav nrov nqaj to. Thaum no ces ua hmo noj ces yeej phov mas nrov nqaj to rau pem rau nram. Nws txawm mloog mloog ua cas txawm hnov lub nyuag suab tuaj taug kev los mus puab nkaus rau sab phab ntsa tsev, uas puab rau sab tus ntxhais Xwm no lub txaj. Mas lub caij nyoog thaum no ces peb Hmoob mas nrab ntau tseem nyob rau tsev nruab xwb na. Txawm hnov ntxhi kiag hu ib suab sab nraum zoov tuaj hais tias, Me ntxhais, tawm tuaj wb yuav mus. Ces ua cas tus ntxhais Xwm no hnov dheev li no, nws kuj xav tias ntshe yog tus leej niam hu xwb. Tus ntxhais Xwm no nws mob mob taub hau ces nws txawm pw twb ywm tsis sawv li. Mloog mloog ib pliag zoj ua cas txawm sim rov qab hnov hu kiag lawm, Me ntxhais, tawm tuaj wb yuav mus. Thaum nws hnov hu kiag suab thib ob li no, mloog kiag lub suab hu mas zoo nkaus li yeej yog tus leej niam hu tiag tiag ntag. Ces Xwm txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas kuv niam ho hu kuv li no ne? Ntshe kuv niam yuav mus zom zeb tsis muaj tus rau zeb tej pob. Nws thiaj txawm sawv tsees saum lub txaj ces nws hnav ib ce niag zam li ntawd. Nws yeej tseem coj rawv lub xauv ncaim mas nrov ziag ziag, ces tawm plaws mus sab laum zoov no ua cas twb tsaus ntuj zuag ncaj nraim mus txog rau tom tog tsev no, ua cas pawg du lug xwb tsis pom muaj ib tug neeg li. Thaum no xav xam rau pem rau nrad los ua cas yeej tsis pom tus leej niam li thiab. Ces tus ntxhais Xwm no mam li hnov ua cas ib ce xob xob tag kev, ntshe thaum no ces dab poj ntxoog twb los nyob ze ze lawm no na. Ces tus ntxhais Xwm no thiaj khiav sim rov qab los mus rau tom tsev no ua cas pom tus leej niam tseem tab tom ua tau mov ncu rau lub qhov cub, ces nws tseem los mus zaum tib tug zoo li cas ntawm sab ntug cub os. Thaum no ces Xwm thiaj txawm hais kiag rau tus phauj Nrhiav uas yog nws niam tias, Niam, los yog pas tais, koj nyob rau sab tom phab ntsa tod hu kuv. Ces tus leej niam thiaj teb tias, Me ntxhais, kuv niam tau hu koj, kuv hauj lwm ntau ntau kuv twb tsis khoom los mus tsa koj los mas. Koj sawv lawm ces kav tsij los mus npaj peb yuav noj hmo. Thaum no ces tus ntxhais Xwm nws xav xav, nws kuj xav tias, Ab, ntshe kuv tsis xis neej thiab yog kuv sab ntsej hnov xwb. Ces nws txawm mus hloov tsuag tsuag nws cev zam tag nrho, ces muab kiag lub xauv ncaim thiab nws cev zam no coj los tais cia kiag rau hauv thawv os. Lawv noj hmo tsuag tsuag hmo ntawd tag kiag xwb ces ua cas lawv mus pw ib chim zoj, tus leej niam mloog mloog txawm hnov tus ntxhais Xwm no ntsaj ntsaj hauv txaj tuaj. Tus leej niam uas yog tus phauj Nrhiav no nws thiaj txawm sawv tsees, ces mus qhib plho lub qhov rooj txaj mus saib kiag tus ntxhais no, ua cas tus ntxhais no ces twb mob mob ho dib ncauj qhuav tag li ces ntsaj ntsaj tib tug zoo li cas rau saum txaj xwb. Ces tus leej niam thiaj li tsa kiag tus ntxhais tias, Me ntxhais Xwm, yog mob koj qhov twg ua cas koj yuav ntsaj ntsaj li no? Ces tus ntxhais thiaj li tias, Niam, xyov yog ua cas mob mob kuv taub hau tas zog. Thaum no nyob rau hauv lub txaj ntawd tsaus tsaus ntuj thiab ces tus leej niam thiaj muab kiag tus ntxhais no tuav kiag coj los pw rau nraum lub txaj qhua. Ces taws ib lub teeb rau pem hauv plag sab pem ho taws ib lub teeb rau ntawm lub txaj qhua ntawd, ua rau ib cheeb tsam lub tsev ntawd mas kuj pom kev liab ploog plis thiab na. Ces thiaj tsa tus leej txiv tias, Koj txiv, koj tsij sawv los saib tus ntxhais seb yog ua cas wb tus ntxhais yuav mob mob li no. Ces tus leej txiv mam sawv los txog ces mam li los saib tus ntxhais, ua cas tus ntxhais twb mob hnyav hnyav los sav. Thaum no ces tus leej txiv thiaj mus nrhiav tshuaj tsuag tsuag coj los rau tus ntxhais haus tag los yeej tsis zoo yeej tsis kheev li thiab. Ces tus phauj Nrhiav no nws txawm hais rau nws tus txiv tias, Koj txiv, tam sim no ces tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, koj cia li mus rau pem hlob seb hlob puas nyob, es kom hlob cia li tuaj mus ib thaj neeb saib seb yog tim li cas tiag, tsam ib pliag lam yuav raug dab raug ntxoog li cas, es kuv yuav mus rau puag nram qab zog nrad mus thov seb lawv puas muaj tshuaj rau kuv tus ntxhais no noj. Ces tus leej txiv txawm mus thov neeb mus hu neeb, ho tus leej niam ces nws txawm mus rau puag nram qab zog lawm no. Ces tus leej txiv nws txawm mus rau puag pem tus txiv hlob lub tsev mus txog mus thov neeb ces tseem mus sib tham na. Ces tus leej niam ncaj nraim mus de kiag tau tshuaj ces nws taug kev ceev ceev rov qab los mus saib tus ntxhais xwb os, rau qhov tsis muaj leej twg zov tus ntxhais Xwm no thiab. Ces tus leej niam uas yog tus phauj Nrhiav no taug taug kev los mus txog ntawm lub qhov rooj tag nws kuj ua twb ywm ntsiag to xwb. Ua cas tus phauj Nrhiav tib qhib plho lub qhov rooj tag nrov qev no, nws tsa muag saib kiag ntawm lub txaj qhua tus ntxhais Xwm pw ntawd ua cas pom tib tug poj niam Hmoob txawv txawv, hnav rawv tib ce zam los mus sawv ntseg ntsees ntawm rooj txaj. Mas cev zam ntawd koj saib kiag ces koj yeej paub tias cev zam no mas tsis yog neeg hnav na. Ib ce zam uas lawv muab rau tus tuag hnav thiab ib ce zam uas lawv muab rau tej neeg ciaj hnav mas yeej sib txawv. Tus phauj Nrhiav pom dheev li no ua cas li ntawd cia li taug kev dub lus ncaj nraim mus ploj ntshis rau pem hauv plag lawm. Thaum no ces ua rau tus phauj Nrhiav mas yoob tag nrho, cia li sawv tib tug zoo li cas ruam ruam ntawm lub qhov rooj ntawd xwb. Ces ua nws saib niag dab tuag ntawd mus ploj ntshis rau pem hauv plag lawm ces tus phauj Nrhiav thiaj ncaj nraim los mus rau hauv tsev los mus saib kiag tus ntxhais ces ua cas tseem mob mob tas zog. Tus phauj Nrhiav thiaj nug tias, Me ntxhais, koj puas zoo li cas? Ces tus ntxhais Xwm thiaj teb tias, Niam, ua cas kuv yeej tsis zoo li. Kuv mob mob ntshai tsam ib pliag kuv tsis zoo lawm ces kuv yuav tsis tau hnav kuv cev khaub ncaws Hmoob thiab kuv yuav tsis tau coj kuv lub xauv ncaim ntawd. Es ib sim hluas nkauj nyob xwb kuv ntshaw ntshaw ib ce zam Hmoob li no thiab kuv ntshaw ntshaw lub xauv ncaim no kawg kiag. Yog hnub twg kuv tsis zoo lawm no ces koj txhob muab tej khaub ncaws no rau leej twg na. Es koj muab cev khaub ncaws Hmoob no kho rau kuv hnav, es koj muab lub xauv ncaim no kho rau kuv coj, kuv yuav nqa nrog kuv mus. Ces tus ntxhais nws hais li no tag rau tus leej niam ces nkawd thiaj sib qawg quaj zoj ntawd. Tus phauj Nrhiav thiaj tias, Me ntxhais Xwm, ua cas koj yuav ruam ua luaj li os? Li cas koj yeej tsum zoo rov qab los mus xwb los mas. Ces muab me ntsis tshuaj rau tus ntxhais haus tag ces nyob nyob tos tos ib pliag tus leej txiv mam li coj tus txiv hlob tuaj txog. Tus txiv hlob thiaj li mus teeb thaj tsuag tsuag rau pem ces tab tom pib yuav nce thaj ua neeb xwb no. Ces cov txiv neeb lawv ua neeb mas yeej muaj lub rooj rau sab pem ces yog ib lub thaj neeb na. Ua cas tus txiv hlob ntawd muab daim niag thi hauv coj los npog kiag taub hau, tab tom npaj yuav tshee xwb no nws txawm siv ntsia kiag rau tom hauv ntej. Tus paum tib tug ntxoov nyom dub nciab ces twb zom kiag pem lub thaj neeb pem ntag lauj. Tus txiv hlob no thiaj xav zoj, Ab, ua cas leej twg yuav tsis paub cai li? Cas kuv twb yuav nce thaj ua neeb no leej twg tseem mus zaum rau pem kuv lub thaj teeb neeb pem thiab? Ces nws mam li yaws kiag daim thi hauv coj los mus saib ua ntuj, ua cas tib tug mas plaub hau ntxhov puj pooj ntsej muag xiav lus ces twb zaum kiag rau pem lub thaj teeb neeb pem ces tus txiv hlob ntawd thiaj li xav zoj tsis tau lauj, zaum no mas ntshe kuv kov tsis yeej lawm ntag ces tus txiv hlob uas yog tus txiv neeb no ces nws thiaj li lem loo tig loo rov qab los rau nram nkawd khub niam txiv los mus saib zog tus ntxhais mob ces nws thiaj li hais rau nkawd khub niam txiv tias, Ob, niam ntxawm thiab txiv ntxawm lauj, ntshe kuv yuav pab tsis tau nej nawb. Thaum no ces tus txiv hlob mam piav qhia tias, Ua cas kuv yuav nce thaj ua neeb xwb es txawm sis pom neb tus ntxhais no tus xyw twb xub los nyob rau pem ua ntej lawm, mas ntshe yog lawv yeej heev tshaj kuv lawm es kuv yuav pab tsis tau neb, neb txhob tu siab. Ces tus txiv hlob hais li ntawd tag xwb ces nws txawm los mus plhws plhws tus ntxhais xwb taub hau tias, Me ntxhais, li cas los koj yuav tsum zoo xwb na mog, kav tsij ua siab loj nteev ntag na. Ces tus txiv hlob nws txawm mus tsev lawm ces ob hmo ntawd ces tshuav nkawd khub niam txiv, kuv ib tug phauj Nrhiav thiab nws tus txiv ces nkawd mam li mus tsa tej tub tej nyab lawv sawv los mus txog. Lawv mam li los mus zov zov tus ntxhais Xwm ntawd nyob nyob ib hmo ya twb yuav kaj ntug, ces tus ntxhais Xwm no nws txawm tuag lauj. Thaum no ces ua rau niam thiab txiv mas quaj kawg nkaus li ces lawv thiaj li sib tham hais tias li cas lawv twb tuag lawm ces peb yuav tau muab coj los mus tu zam, es npaj yuav muab coj los mus pam na. Tab sis mas xyov yog ua cas nyob rau lub zos Roob Ntxhw no ces txawm tsis muaj ib lub nruas uas yog yuav muab coj los mus siv pam neeg tuag li. Ces thiaj li kom ob tug kwv tij nkawd nyob rau hauv zos no, es nkawd mus ev nruas pauj nraum zos Hmoob tau coj los mus siv rau tus ntxhais Xwm no lub ntees thiab. Ces thaum no twb pom pom kev yav twb kaj ntug lawm os. Ob tug kwv tij ntawd ces nkawd txawm mus, ho niam thiab txiv ces txawm muab tus ntxhais Xwm no coj los mus tu zam rau hnav. Ces muab kho ib ce zam tshiab tshiab rau hnav tag ces muab lub xauv ncaim ntawd coj los rau coj no. Ces ob tug kwv tij nkawd tuaj mus ev nruas lauj, nkawd tuaj tuaj mus txog pauj nraum zos Hmoob, ces tuaj mus ev tau Hmoob lub nruas ntawd rov qab los mus tsev. Mas txoj kev kuj tsis deb pes tsawg thiab, taug kev ntshe yuav thaj tsam li ob peb nyuag xuab moos kev xwb mas yeej txog lawm. Ces nkawd ev lub nruas no rov qab los mus tsev mas yog ib hnub tav su nrig na. Ces thaum no ob tug kwv tij no nkawd twb taug taug kev los mus ces tshav ntuj nrig, me kab tshav ntuj mas quaj zom zaws nas noog mas ya ntsuag qees. Ces taug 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 kev los mus txog pog pem ib lub me nyuam dawm, nkawd yeej muab lub nruas no ntaus ib zaj ib zaj taug kev los mus. Ces txog pog pem lub dawm ntawd ces sab sab tshav ntuj kub kub ces nkawd txawm xav zoj tias, Ab, sab sab thiab ces, ces wb nres ntawm no so zoj ib nyuag pliag zoj tso wb mam li mus. Ces qhov niag chaw ntawm ntug kev ntawd tshav ntuj kub kub thiab nkawd txawm nce zog rau pem qaum kev thaj tsam li ob nyuag daj rau pem. Ces zaum zoj rau pem nkawd txawm zaum so siav zoj ntawd xwb no na. Ua cas nkees nkees sab sab thiab ces txawm xav zoj tias, Ab, nkees nkees thiab ces, ces wb lam da ntawm no zoj tso thaj tsam li ob peb nyuag nas this tso wb mam li mus. Ua cas nkawd qhov cev pw zoj ntawd xwb ces ua cas zoo li nkawd cia li looj hlias hos. Thaum no ces qhov muag tawv tawv ib ce tsaug tsaug tag kev. Ces ua cas yuav zoo li no lauj? Mas peb ua neeg nyob thaum twg koj zoo li no lawm ces yog koj raug dab poj ntxoog Hmoob lawm nawb. Ces tsa muag saib ntsoov ntawd rau nram hav zog li ob peb nyuag ruam rau nrad xwb ces txawm yuav txoj kev ntag. Ua cas nkawd saib ntsoov mus ces ob lub qhov muag mas yeej rua, tab sis mas yeej rua tsis tau dav, rua zoo li qhov muag qaib. Ces ntsia ntsoov mus no ces ua cas nrov ziag ziag los mus ne. Nkawd kuj xav tias ntshe yog kwv tij Hmoob neej tsa dhau kev xwb. Ua cas ntsia ntsia taug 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 kev los mus tshwm plaws ntawd yav nruab hnub nrig no, khoov ntshis los mus xauj kiag nkawd ob tug niag kwv tij tuaj mus ev nruas no. Ntuj, ua cas tsis yog ib tug neeg os, tus niag no mas tib tug niag plaub hau ntxhov poog, tib tug ntsej muag xiav lus hnav daws tib ce zam tuag xwb. Ces los mus xauj xauj nkawd tag ces txawm taug kev duj duam duj duam duj duam rau pem tim ub lawm ces ob tug niag kwv tij tuaj mus ev nruas mas nkawd pawm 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 ntxaus ces mam li tsim dheev meej los mus ces tus twg los tus ntshai lauj. Ces nkawd thiaj li xav zoj ua cas wb lam yuav zoo li no, ntshe yuav muaj dab mooj wb xwb ntag lauj, tus niag pas tas wb pom no ces yuav poj txoog xwb lauj. Ces nkawd thiaj sawv tsees ces ev kiag lub nruas ntawd ces taug kev los mus tsev ces o, nkawd yeej tsis tau luag muab lub nruas ntaus tag nrho ces taug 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 kev los txog pem nraum lawv zos. Ces ua cas lawv twb muab tus ntxhais Xwm ntawd tu rau ib ce zam coj los mus pw tib tug zoo li cas rau ntawm tus niag ncej tas, es npaj muab lub nruas no coj los mus siv rau xwb. Ces ob tug kwv tij ntawd mam li los mus ib nyuag saib zog ub, tus niag ntxhais Xwm no ua cas tib tug no mas ntsej muag xiav lus hos, tib tug mas hnav rau tib ce zam txaus ntshai tsis txaus ntshai ces zoo li twb yog niag pas tas uas los mus xauj xauj nkawd puag tim kev no ntag na. Ces ob tug kwv tij ev lub nruas no mas yeej tsis tau luag txav los mus ze tus niag tug no kiag li os. Ces thaum no ces tus phauj Nrhiav no lawv thiaj li muab nws tus ntxhais Xwm coj los mus pam pam tau peb hmo ntawd tag, lawv thiaj li muab tus ntxhais Xwm no lub cev tuag kwv coj mus faus. Thaum lawv twb muab kwv coj mus txog plaws tim ntxa ces yuav muab faus ntawd, ces lawv txawm nug tus phauj Nrhiav hais tias, Ub, phauj, ua li nws lub xauv ncaim nyiaj no yuav muab hle tso tseg los cia li muab faus nrog nws mus? Ces tus leej niam uas yog tus phauj Xias no xav xav ces thiaj xav tias tus ntxhais no ntshaw ntshaw ib lub, ces li cas los twb yog nws lub ces cia muab faus nrog nws mus. Ces lawv txawm muab txiv txiag khwb nkaus rau ces lawv muab faus tag rov qab los mus nyob tau ntev tom qab no ntxiv. Ces tus phauj Nrhiav no thiaj li muab nws tus ntxhais Xwm no tso plig tas. Ces twb nyob nyob los txog rau lub caij uas sawv daws rov qab pib luaj teb dua na, ces muaj ib khub niam txiv nkawd txawm mus luaj teb nyob rau pog pem ib lub me nyuam kaum hav ces nkawd mus luaj luaj nkawd thaj teb tag lauj, ces tus leej txiv saib los pog tom ntug teb, ua cas tseem tshuav ib qho nyuag uas zoo luaj thiab. Ces tus leej txiv nws thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, pog tom ntug teb tod los tseem tshuav ib qho nyuag uas zoo luaj thiab. Ces puag nram tsev wb twb tuaj ntev ntev no lawm ces tsam ib pliag tshuav tej me nyuam lawv nyob xwb, es lawv tsis txawj pub qaib pub npua, lawv tsis txawj tu vaj tu tsev ces koj mus tsev ua ntej. Ces kuv kheev luaj qhov nyuag teb tod li ob hnub tej tag no ces kuv mam li lawv qab los. Ces tus poj niam txawm los mus tsev ua ntej tseg tus leej txiv ib leeg nyob rau pog pem teb. Thaum tus leej niam los mus dhau lawm ces tus leej txiv nws txawm luaj luaj teb li ob peb hnub ntawd. Ces twb muab cov teb ntawd luaj tag ces tus leej txiv yuav los mus tsev. Nws txawm xav zoj tias, Ab, yuav los mus tsev ces kuv sim taug lub npam laj roob no rau puag tid es mam li nqis rau hauv kwj ha, maub rau hav zoov los mus seb puas ntsib tej nyuag kauv ntsib npua teb li cas, ces yuav mus tua yos tej nyuag tsij qus no taug kwj ha los mus tsev no. Ces tus leej txiv txawm tsis taug raws txoj kev ces nws pheej maub puag tim hav roob ces ev lub nyuag kawm thiab, nqa raws nws rab nyuag phom Hmoob nqaim rau ntawm caj npab no ces taug taug hav zoov los mus lauj. Los los mus ib chim ces ua cas tav caij tsaus ntuj zuag no ces tus leej txiv los mus poob nthav rau puag nram lub kwj ha. Ib cheeb tsam ntawd ces muaj cov nplooj ntse siab txij nkaus li hauv siab no tsaus nti rau puag tom hauv ntej, thiab ib cheeb tsam ntawd ces tej hav xyoob hav ntoo mas yeej ntxoov luam tag, koj ntsia ces yeej tsis pom lub ntuj na. Ces tav caij tsaus ntuj zuag no ces hauv tej hav zoov loj loj li no mas yeej txias zuj zias xwb. Tus leej txiv maub maub los txog qhov no nws kuj los mus saib seb puas pom muaj kab npua teb los hla lub kwj ha no li cas. Tus leej txiv txawm los nres zog ntawd saib saib no ua cas tam sim ntawd ces txawm hnov zoo nkaus li cov nplooj ntse mas nrov zom zaws vij vij voog voog puag pem ub los mus. Thaum no tus leej txiv kuj xav zoj tias, Ub, tej zaum ntshe npua teb los ntag pob, ces kuv sim nkaum zoj seb puas pom nws los mus tshwm li cas. Tus leej txiv thiaj nkaum zoj ntawd tom tom ib pliag zoj ntxiv no, ua cas lub suab nrov vij voog vij voog vij voog pem txawm los mus ze zus ze zus ze zus. Tus leej txiv npaj zoo zoo seb nws los mus tshwm li cas ces tua xwb no ntag na. Ua cas tseem sawv sawv ntawd yeej tsis nco qab ceev faj tom ntej tom qab, nws kuj xav tias ntshe yuav yog tus npua teb xwb. Ua cas maub maub tshwm plaws ntawd tus leej txiv tsaa phom no ua cas ntuj, ho tsis yog npua teb os. Tus maub maub hav nplooj ntse los tshwm plaws ntawd ces txawm yog tib tug niag poj ntxoog plaub ntxhov puag poog no ces thaum no ces ua niag poj ntxoog cia li ntsia ntsoov tus leej txiv ces tab tsam li ob dag los tom hauv ntej xwb ntag na. Thaum no ces tus leej txiv mas ntshai tsis ntshai ib ce ces tshuav caws yaum tshuav ntog ntawm chaw xwb ces ua cas niag no yuav yog niag dab tsi lauj txawv tag npaum li no. Ces thaum no ua cas hnov lub nyuag suab txawm maub lawv qab no thib thuab thib thib thuab thuab los mus ces ua tsis tau lauj. Lub suab tod tsis paub xyov yog dab tsi thiab ces tus leej txiv cia li khiav nce toj loo rov qab los rau puag pem txoj kev no ces taug roob los txog puag pem ub no tsis paub xyov niag poj ntxoog puag nrad nws khiav rau qhov twg lawm. Ces taug roob los txog puag pem kev no ces yeej tsis hais txog qhov yuav mus yos hav zoov ntxiv, ces taug kev ncaj nraim los mus tsev xwb na. Los mus txog tsev hmo ntawd twb tsaus ntuj ib chim zoj ces tus leej txiv thiaj piav qhia tus poj niam tag ces twb los nyob nyob tau ntev tom qab no. Ces nkawd khub niam txiv thiaj li mus muab nkawd thaj teb pem hlawv tsuag tsuag tag, ces tav rau lub caij uas pib them cov teb no na, tej qhov tsis kub ces koj tau muab txuas mus nqe coj mus sua tiaj pawg tiaj pawg ces muab hlawv rau, es koj txawm yuav cog nplej cog kws rau thiaj zoo cog thiab os. Ces tus leej txiv nkawd khub niam txiv thiab nkawd txawm coj ib tug ntxhais tab tom nto hluas nkauj no, ces lawv cov niam txiv tub mus pw rau puag pem teb mus them teb os. Mus txog ces lawv twb mus them them teb tau ob peb hnub ntawd ces muaj rau ib hmo ntawd ces tus leej txiv nws xav xav tias ab yuav tsaus ntuj thiab hnov nas tshe tshe puag pem luag teb tuaj. Nws txawm nqa nws rab nyuag phom ntawd ces taug taug kev rau puag pem luag teb mus zov seb tua puas tau nas. Ces mus zov zov ib chim twb yuav tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag tua tsis tau nas ces nws txawm rov qab los mus. Ces thiaj taug taug kev los mus txog puag nram ib nrab teb. Nws tsa muag saib ntawd rau puag nram qab teb ua cas pheej pom tib tug zoo nkaus li ib lub pob ntoo dub nciab nyob rau puag nrad. Sawv ntsees tsees ntag, tus leej txiv xav zoj ub tus niag nrad yog dab tsi, zoo li puag nram kuv qab teb nrad twb tsis muaj ib hov pob ntoo kub hnyiab zoo li no thiab na. Ces nws saib saib tag nws txawm taug taug kev ncaj nraim los txog ntawm lub tsev teb ces Hmo ntawd tus leej niam txawm ua hmo tsuag tsuag lawm noj tsuag tsuag tag nrho, tab tom npaj tias yuav mus pw xwb ua cas tus ntxhais txawm hais rau tus leej txiv tias, Ab txiv, ua cas txhua txhua hmo peb pw yav tag los mas yeej tsis muaj niag ntxhiab no, hmo no lam tswb tus niag ntxhiab txawv txawv tas zog ne. Tus leej txiv mus mloog ua cas hnov ib tug ntxhiab tsw nyoos nyoos hos, zoo nkaus li yog tus ntxhiab tsov ntawd lauj. Tus leej txiv nws txawm sawv tsees muab kiag lub qhov rooj no kaw kiag rau, ces muab peb tug nyuag cav taws hauv coj los mus tuam kiag rau ruaj ruaj, muab txoj hlua coj los mus pav lub qhov rooj ruaj ruaj rau, nws kuj ntshai tsam muaj tsov los nyas tom lawv pab niam txiv tub li cas thiab. Ces muab khi kiag rau tag nrho tib pliag zoj ntawd xwb ua cas lawv nyuam qhuav mus pw tag nrho, tus leej txiv nyuam qhuav pib qhau cev pw nws twb tsis tau tsaug zog. Ua cas tam sim ntawd ces txawm hnov kiag ib lub suab los khob khob lub qhov rooj ntag, hu kiag tus leej txiv lub npe tias, Txiv ntxawm, neb puas nyob tsev tag lawm? Ces thaum no tus leej txiv tsim dheev, Ua cas twb tas caij li no leej twg tseem tuaj hu kuv thiab? Lub suab hu nrad mas yeej yog neeg xwb. Ces tus leej txiv txawm sawv tsees los zaum teb kiag tias, Peb nyob kawg los mas, ua li koj yog leej twg koj tseem tuaj nrhiav kuv thiab? Ces thaum no txawm hnov kiag tus niag nyob rau sab nraum zoov ntawd hais kiag rau tus leej txiv tias, Txiv ntxawm, twb yog peb los txog puag nram koj qab teb tab sis mas xyov yog ua cas peb tus niam ntxawm mus tsis taus li, es peb yuav coj koj mus saib seb koj puas yuav pab tau peb tus niam ntxawm no. Tus leej txiv xav xav, Ob, tsaus ntuj li no nej tseem mus dab tsi? Ua cas nej ho tsis tos kom pom kev tso nej mam li mus, tsaus ntuj li no ntshe kuv pab tsis tau nej pob. Ces thaum no mas tus niag hu hu ntawd ces txawm yog poj ntxoog xwb os. Tus poj ntxoog ntawd nws thiaj tias, Ob, txiv ntxawm, ua li cas los thov koj pab mus saib rau qhov peb tsis pom qab yuav mus vam leej twg ces muaj koj ib leeg nyob rau ntawm no, es koj pab mus saib rau peb thiab nyob nyob lwm hnub koj muaj chaw vam los peb mam li ho pab koj na. Ces tus leej txiv xav xav, Ob, ntshe li cas los tau mus pab pob. Nws los yeej tsis nco qab dag xav txog hais tias yuav yog dab poj ntxoog thiab. Ib qho ntxiv mas raws li cov laus thaum ub lawv tham ua ntu zus los mus, poj ntxoog lawv yuav los mus thov koj li no los tias lawv yuav mus ntsib koj li no mas, lawv yeej muab koj mooj kom koj tsis nco qab dag xav txog, tsis nco qab ntshai txog hais tias tus neeg ntawd yog poj ntxoog li os. Tus leej txiv xav xav ces nws thiaj li nkaum hlo rab nyuag phom Hmoob thiab muab rab nyuag riam coj los sia kiag rau ntawm duav ces qhib plho lub qhov rooj tsev teb no saib ua cas, ob, yog ib tug hluas tseem tab tom nto hluas no. Tus leej txiv thiaj tias, Ua li nej tus niam ntxawm nyob qhov twg, koj sim coj kuv mus saib seb kuv puas yuav txawj pab tau li cas. Ces tus niag poj ntxoog ntawd thiaj coj kiag tus leej txiv ces nkawd mus rau puag nram qab teb teb ntawd lauj. Qhov niag pas tas tus leej txiv nyob rau puag pem ib nta teb saib pom tib yog niag poj ntoo dub nciab sawv ntse ntsees puag nrad ntag. Ces mus mus txog ntua rau puag nrad ces hla kiag nyuag koog hav nroj rau nram qab teb nram cov hav zoov loj ntawd ces thaum no tus poj ntxoog thiaj coj kiag tus leej txiv mus txog ntua ntawm lub qab hauv paus ntoo ces tus leej txiv tsa muag saib zoj ntawd, ua cas tib tug poj niam Hmoob tiag los sav. Los txog ntawd mas zoo nkaus li txog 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 siav ho yeej tsis muaj zog mus taus li. Thaum no ces tus niag poj ntxoog nws thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Txiv ntxawm, peb tus niam ntxawm ces txawm yog tus no ntag, koj pab saib seb yog ua cas los txog no mus tsis taus li. Tus leej txiv saib saib, ua cas tej tes tej taw mas twb pib tuaj plaub zom zaws ho, lub niag ntsej muag ces twb hnyav zuj zus ho zoo nkaus li dav daws tib ce niag zam Hmoob tab sis mas nim no twb yuav rais ua tsov na. Ces txog txog siav mus tsis taus li ces tus leej txiv mam li cev tes los mus saib saib, maj mam muab tes los mus plhws plhws txog ntawm lub caj pas ua cas no nreeb no. Tus leej txiv mam saib, ua cas tseem coj rawv tib lub xauv ncaim. Ces tus leej txiv thiaj li maj mam muab tes los mus tuav kiag lub xauv ncaim sib sib zog rua ces plam plhuav ces muab hle kiag los mus ces thaum no tus niag poj niam Hmoob ntawd mam li ua tau pa zog me ntsis ces ib tug niag poj ntxoog ntawd nws txawm hais rau tus leej txiv tias, Ob, koj twb pab tau li no lawm ces nyaj yuav tsis ntshai lawm es peb xa koj rov qab mus peb yuav mus. Ces ib tug niag poj ntxoog ntawd xa tus leej txiv taug taug kev los txog puag nram qab teb, nkawd sib sib tham los txog nrad ua cas tus leej txiv pheej hais lus tsis hnov nws teb ne. Tus leej txiv mam li tsa muag saib ua cas pab tsis pom lauj. Ces thaum no tus leej txiv mas ntshai tsis ntshai ces hu peb suab los ntsia to tsis hnov teb qhov twg tuaj ces tus leej txiv mam khiav si los txog pem lub tsev teb no nws tseem nqa rawv lub nyuag xauv ncaim los mus. Ces, Ub, koj niam los yog ua cas kuv lam nqa tau lub xauv ncaim no los mus txog no, koj sim saib seb koj puas paub. Ces tus poj niam muab saib saib tag, Ub, ua cas tsis paub thiab, xyov lub xauv ncaim yog leej twg lub. Tag kis kaj ntug pom kev ces tus leej txiv nws mam li rov qab mus saib qhov chaw uas nag hmo poj ntxoog coj nws mus saib ntawd mus txog ua cas ntuj, pom ib tug hneev tsov ces los mus tsuj tsuj los mus nyob cheeb tsam ntawd mas du lug xwb ces ntshe yog poj ntxoog coj neeg los mus ua tsov ntag lauj. Thaum no tus leej txiv nws txawm nrog nws tus poj niam lawv them teb tsuag tsuag peb hnub tom qab tag xwb ces tus leej txiv thiaj coj nws cov niam tub los mus rau puag nram zos no. Ces mam li muab lub xauv ncaim ntawd coj los mus nug zej zog hais tias, Ob, nej puas paub leej twg muaj lub xauv ncaim no? Ces nws nug mus txog rau tus phauj Nrhiav no ces nws thiaj li tias, Ob, lub xauv ncaim no ces txawm yog wb tus me ntxhais xwb lub ntag, yog lub thaum nws mob mob nws tuag lawm es peb muab kho rau nws coj. twb yog nws ua nkauj xwb nyob nws ntshaw ntshaw ib lub ces wb ua niam ua txiv twb yuav tsis tau lub rau nws, nws mus khaws lub no rau pauj tom qub zog los xwb, es yog ua cas koj ho yuav tau thiab? Ces tus leej txiv mam piav piav qhia tag ces niam thiab txiv thiaj paub tias, Ub, yog li ntawd mas ntshe tom qab uas nws tuag ces dab poj ntxoog twb tsa nws, twb los hlib nws puag tim ntxa coj nws mus ua tsov lawm. Es ntshe tshuav lub xov ncaim no khuam rawv ntawm caj dab mus raws ua tsov tsis tau ces dab poj ntxoog thiaj los coj tus leej txiv mus pab kho li no xwb no. Ces tus phauj Nchia no nws thiaj muab lub xov no rov qab coj los mus cia. Ces nyob nyob tau ntev tom qab no ntxiv ces lawv thiaj khiav hauv lub zos Roob Ntxhw no tag. Ces zaj no kuv muab tham rau peb mloog ua ke coj los mus xaus tseg li no.